Dumelang ka lapeng, ke a le amogela go semoya ka Gogo Magabo. Ge le gore ke mathomo o tsena channeleng ya rena, re tlo gopela gore o subscribe, o like channel ya rena, o gotle le the notification bell. Ke a tshepa le tlo ipsina ka taba tse ke le tshwaretse go tsona mo go semoya. Ke a leboga. Okay, ke rata re dira reading ya rena ya bekeki, le tla ntshwarela ke dira e le gale, it's fine, it's okay, it's better than nothing le ntshwareleng, okay? Ke na le dikarata tse mmalwa, so molaetsa ke tlo le fang ona ke molaetsa wa go tswa go badimo ba rena ba le go moganyeng. E ke bolela ka badimo ke bolela ka di ancestor guides. Akere ancestor guides ke ba ile gore ba on the light already. Akere ke bana ba ile gore go ena le dimpho tsa semoya ba o file tsona dimpho tsa semoya. Ke ba kheleng gore ba go protector from meleko ge manaba ba plotter ba plana go dira se sengwe ba kgona go tla your spirit guides I mean your ancestor guides ba kgona go tla go wena ka ditoro ba tla ba go bontšha re tlhokomela moketekete o dira 1 2 3 ba kgona go tla go wena ga ba bona gore ke nnete batho ba le gona ntho ba se ba dirile mo go wena ba go bontšha gore ngwana ka ngwana rena you need a cleansing akere motlhomong ba ka no go bontšha gore okay sepela kae kae ba ngaka itseng wa mo profeta mo itseng ba tla go thuša wa motlhomong ba botse ba re ngwana rena re a bona re maybe ditšhelete ya gona ka se sebaka ba re wena ba re tšea ntwa gore la gore o tlhape ka tsone o fokotse lefifi le mo mmeleng wa gago gore o kgone wa attracta tšhelete mola o ena le tšhelete o tsamaya o nyaka thušo o be gabotse mo mmeleng o kgone go fenya mana ba gago ka gore ka re lefase le re le go mo go lona lefase le ga se le emele teng le connected to mafase a mangwe re na le lotse ke di spiritual realms re na le lotse ke di other realms as well akere so le connected to all other realms akere ka mo lefase le re le go mo go lona o kgona go tla di beings tse di itseng e bolela gore a se di human beings but they are beings akere tšele di kgona go tswa from other realms di tla ka lefaseng la rena o kgona go tla di spirits tše di itseng these beings or the spirits di kgona go tla ka lefaseng la rena ka go la gona ntho re bitsa ke a portal di tla ka kene through a portal akere so badimo ba gago ba le go moganyeng ba le ka go protect ba le ka go advise ke na le the ace of staves ke na le the shape shifter ke na le honor the deities around you okay so ba re go na le tse tlo diragalang bekeki ke dilo tse di botse go na mabate le gore a bulega dilo tse di botse di tla ka ra bophelo ba gago akere maybe ka ba mošomo e ka ba that business idea yona ntho ene o e leng gore o sa sa e ka tla o tlišetša tšhelete ga ba re rata tšhelete mare ba re tšhelete o swanetše o e need o swanetše o e rapelele o e kgopele ka baka la gore lefase le re le go mo go lona ke a material world mo le le gore mafase a mangwe ga se di material world akere e no ba di spirit world akere ka mo lefaseng la rena gore kgone go survivor re santse re iša re santse re reke dijo re iša re santse re dule ka dintlong re be protected ge dipula dina metsi a se ka re tsenelela go tonya diphefo tse tša re tsenelela re santse re iše bana dikolong bana ba rutege ka ka la re it's a material world bana ba kgone go šoma mešomo e mekaone so ka baka leo ba reng wena ba re e ba gabotse mo mmeleng wa gago gomme go na le tse di tlo tlang mo go wena le tse di ka tla tša go tlišetša tšhelete in future ga ba bolele ka lehumo kore gantši le setse re tšhola taola re bona ditšhelete tšela as translation kore re di translate as lehumo mare ge re bolela ka lehumo se ka nagana gore re bolela ka di-millions goba eng re ka no bolela ntwela nka no re ge ke o tšhola taola ka go botša gore ba re go na lehumo le o tlo le hwetšang kgweding yona eke goba this year goba this month akere se ka nagana gore maybe o tlo tshwara lotho or something akere yona 5,000 ene o tlo itshwarang yona kgweding eo ke lona lehumo le ba bolela ka lona because ge ba re fera tšhelete ba e refera as dimpho di-blessings goba lehumo ke seo le gore ba re fera to sona o seke wa re during consultation wa re o rile ke tlo hwetša lehumo this week goba this year nka nne selete lehumo la gona ba mpotša maaka yo tsona tšhelete tša go bo go di kry-a bit by bit every year kore gana ngwagong ono wa 2025 tsona tšhelete tše go bo go di kry-a every month goba every day goba every week di calculate o mpotša nna ke bokae ga se lona lehumo lene leo o e calculate tšhelete ya mokana e dira bokae
o to khumana mhlomongwe e dira boma 500,000 o khotse wena ngwaga 2025 o bile le 500,000 in your pocket mara ka la re we are in a material world gore re phela ga botse mo mmeleng go santse re je re se ka ba le malwetse re santse re je go ba re ke re be le di medication o mo itseng go leka go avoid malwetse go ba ge re lwala re santse re di doctor tšhelete la ya tswa gannyane ba bang re na le dikoloto tšhelete la e tla re patela dikoloto re patela metsi re patela motlagase ka re ka se dule without metsi re ka se kgone go survive metsi ke bophelo without metsi lebala ene ga re nyake wa peya ka dikgong re nyaka wa peya ka nthwela ka motlagase because e easy e simple re tswa fa o ya kwa nageng ra yo kapa dikgong re tswa fa go tja mollo wa dikgong ka montlo ka re le semoko se la sa re tsena sa feltša se re tshwarisha di-flu o sa khosa re di-doctor akere re nyako lebelela di-tv re nyako tsena di-social media re be entertained jalo le jalo so go ka calculate tšhelete o e dirileng for last year 2024 o mpotse re na ke bokae goba ka la re ka se kgone o e gopola mo kana ena thomagane jalo tšhelete ngwe le ngwe tsenang ka ra pocket ya gago e ngwale fase o tlo bona gore ke nnete ne ba bolela ka lehumo ke lehumo ntweke o mongwe o kgona o tshwara a million for ngwaga o motse fela mara ka la dinyakwa tše re le go kare ga tsona tšhelete ya phatlalala every month o patela mo bana sekolong transport dijo di-caftine jalo le jalo then tšhelete la ya sepela gannyane akere ka la re we are in a material world okay so ntho go le bolelang ka ena ba re rapela o connecte le modimo o connecte le mangelo a gago bolela le bona phatla go ba phasa fela o tšhela snefi fase o bolela le badimo ba gago go bitša badimo ba gago bitša ba ile gore ba mokganyeng those who are on the light those who have crossed over into the light your ancestor guides bitša bona bothata batho ba nkore ge ba phasa goba batho ba ba ipotša gore ge re phasa re bitša batho ba rena ba le re ba tsoma le ba tlhokofetše like for instance let's say bomma ba ka ba tlhokofetše banana re ke tšhola snefi kwa ke santse ke bitša bomma ba le ba tlhokofetšeng ka ba kgopela tšhelete ka ba kgopela protection sa mathomo a ke sho ya gore bomma bana ba le ke ba bitšang ba setse ba ile into the light na maybe as ba tle ba ya into the light e sa le a roaming spirit ba sa le connected to this earth ba na le di-reasons tša rona why ba le connected to this earth maybe go na le tšele gore ba senya ka go di lokiša pele before ba ka tla ba crosser over and then nna ke a phasa mola ke bitša bona bomma ba le baka o gopola gore they are not into the light ba sa le in darkness akere ba sa nyako fetiša mission wa bona pele purpose tša bona pele before ba ka tla ba crosser over so ge ke ba bitša then ba tla because ga ba into the light ge ba etla ka mehla akere spirit ge se etla ka mehla ga se tle se nnosi se šala ke tše dingwe morago a kere ge se tla se bula a portal a kere ke a mmitša ge ke ba bitša then automatically ke bula a portal ke ba fa permission ya gore ba tla go nna then ge ba etla go nna ba followa ke spirits tše dingwe gape morago tše 12 then spirit tšela di ba šana morago ga se di-spirit tše le gore di-connected to bona di-related to bona that also just roaming spirits spirit tše le gore a se di robala gabotse tše dingwe ke di-spirit tše le gore mohlomongwe motho ona e be le mmolai e be le a serial killer le yena watla o mongwe o tlhokofaletše kwa strateng ga se ba tše o kry-ile accident goba a bolaiwa ka mphaka goba whatever a se ba tše spirit sa ba se robatša gabotse o sa nyakana le batho le ba mmolaileng le yena watla o pole spirit tše ka moka tsona se robala gabotse so di sa belaela something o le mongwe la o sa nyakana le batho le ba mmolaileng ka la gore a senke ba tshwariwa wa bona so ge di tla di-spirit tše because ke di-roaming spirits they are not in the light ga di tle as di-spirits tše di botse di tla as di-spirits tše le gore di kwatile ke ka mo o tlo kgotsa gore at the end re experience le tšore bitša re ke di-poltergeist spirit se le gore se kgona go bula mabati a diraka se kgona go bula mabati se kgona go benga mabati se kgona go gama se kgona go possessa jwalo le jwalo so be careful go bolela le badimo gore na wena o ba bitša jwang o bitša ba ba feng go ena le gore o bitše yena motswadi o no la motse ba tlhokofetse goba malome goba buti goba sesi o no la motse ba tlhokofetse o na le o bitše yena ka lebitso rather bitša badimo ba gago ba le go mo kganyeng those who has crossed over bana ba le ba o file dimpho tša semoya
bana ba le ba go protectang, bana ba le batlang go wena ba tla ba go lemoša ge mana ba gago ba plana go dira something, ba plana go go loya, ba tla ba go bontšha gore moketekete o nyako go dira 1 2 3 e tlhokomela moketekete o tlo tšhelela ka dijong. So bitša bana ba uwe because ke bona e le gore ba kgona go go thuša. O na le mathata a tšhelete, o bitša bana ba wa bolela le bona, ba tla dira motlholo, o tla bona problem e lago ya tšhelete ela e hafolega. Okay, so ba re bolela le bona, rapela every day, nako ngwe le ka ba once a week, once a month, it's up to you. Ba tšhelele snefi, ba tšhelele metsi, o bolele le bona. Mara o re pele o bolela le bona, pele o rapela, make sure gore space se o rapela mo sona goba se o bolela le badimo ba gago o le mo go sona se cleansed. O se ka hwetša o rapela goba ebile o bitša badimo ba gago mo plekeng e le gore e tletše ka darkness, o tsebe gore ba ka se kgone go tla, ba ka se tsene ka jarata ya gago ge e le gore wena ga o cleanse motse wa gago, ba ka se kgone go tla mo gaufi le wena ba tla ba go guida ge e le gore wena o motho la go se ke cleanse. Instead go tata tšona di-wrong spirits, di-earthborn spirits, di-spirits tše le gore a se tše di botse, and then ge di tla wena di tlišang distractions, ditlhakatlhakano ka raphelo ba gago, o thoma phela o le gore o ketimišiwa ka kala gore wena o butše mabati mo sa nyakegang, and ebile o feletša ebile o bula le mabati a baloi, o ba bitša ka yona appeasement e la gore e tla le nto ye, because wena o rapela mo e le gore a o gabotse. Ge e le gore motse wa gago gabotse, ke thute gore maybe motlho mongwe o fela o šomiša letswai la kgorofo, o gaše ka lona ka mo jarateng, o korope ka lona ka mo ntlong, but o se ka relaya go lona for a long time, because mafelelo le ka se tlhola le sa o berekela. Ba botlhale batho bale, technology ya bona e very very advanced, ke bolela ka bathakate. Once fela o šomiša letswai fela, they know automatically gore a o šomiša letswai fela, re molateng ka lona ebile plus bile ba tla ba kwatile, a ke re neng o bapaletše ko gotla ba ba jika kwa gate ka re wena bo gašitše letswai, no ba tsebile gore wena o šomiša lona fela ba kgona go tsena, jwale ba tla ba kwatile ba re tla montšha re ke rena mmago a re tselela. So ke protecting ba gagešo, let's protect ourselves, re kgone go defeata this evil spirit. Okay, and then ba bolela ba re ye ke nako e la gore whatever you went through, a ke re kua morao kua, maybe mathata matshwenyego le ditlaišego le tšene tšeo tše le gore di tliša anger ka raphelo ba gago, those things ba re di tla mafelelong, di a fela e segale, mara gore di fele di tla fetšiša ko wena le badimo bao ba le go molaganyeng ge bantši ba go lwela mo ntweng ye ke ya semoya. Ntwa ya semoya it's very deep, it's not only bathakate, it's also spiritual. Re lwa against the demons, re lwa against evil spirits, re lwa against other spirit beings tše leng gore ka nako ngwe re kgone di bona ka mahlo, di tšwa from the other realms, di tla ka lefase la rena through a portal. So we fight against those things. That is why prayer e nyakega every day. E re before o ija o rapelele dijo tša modimo a di bless. A se gore re rapela fela a se gore ge re rapelela dijo re rapelela gore o sa sa re bedi tše dingwe modimo a re thušelele tšhelete re ka tše dingwe, no, re rapelela gore ge e le gore go na le monitoring spirit around, o tla o tshwere ditlhašana ba re le tšhela ka kwa dijong ntšhinyana mola wena wa peile mola ntšhišile busy ya kitima kwa ka godima pitša ya gago, o bula pitša mola o re o tlo tšhela letswai ntšhiši yona ya feta e feta e tšhela setlhare sa yona. O rapela gore ge e le gore go na le any type of monitoring spirit ye le gore e tšhela dilo ka dijong tša gago jalo jalo, kore whatever e tšhetšweng ka mowe e se ka ba ya ba le maatla, o e fetšiša maatla a yona ka thapelo, o lwa le yona ka thapelo. That's why rapela pele re iša, e se gore o sa sa re be le dijo tše dingwe, no, we pray for protection, modimo a blesse dijo tša rena a di protecte, ge re dija re be protected, re se ke ra re fetša go ja ra thenega ra thoma go sellega ra thoma go hlakahlakana, no, re be gabotse mo mebeleng ya rena. Okay, so ke ntwe la gore rapela, connecta le mangelo a gago, connecta le badimo ba gago ka tšona dilo tše tharo tše ke bolela ka tšona tše pedi, thapelo le appeasement go phahla, ke another way le gore o tlo kgona go fenya manaba a gago, and ba buša ba re concentrate on yourself. Ye ke nako ile ya transformation, ge le ona spiritual gift ye ke nako ile ya transformation, o tlo thoma o direla dilo tše dintši ka raphelo ba gago,
o ka no ba le mogolo wa gore o kgotse le gore go thoma go ja dijo tse di itseng o kgotse le di thoma go lwatsa mmele wa thenega o loma ke mala jwalo le jwalo ka baka la goreng ke transformation ke nako e la gore kore o tsena ka ga dimension ya kwa godimo. That is why o feel like that and ke kwa dimension la kwa godimo a kere dilo tse di shilafetseng di ka se kgone go tsena. That is why go ja dijo tse di itseng o e ba le go lwala ka baka la gore spirit sa gago ba spiritual gift sa gago se a gola se a developa. That is why we experience those things. O bo phela o ja dilo tse di itseng o nwa meleke o nwa tee ya meleke mara o sa lwale mara out of the blue go thoma go nwa tee la meleke meleke la thoma go lwatsa ka baka la gore meleke o ga o nyakege in that dimension. That is why meleke o go lwatsa e ke nako la gore o lebale ka dilo tse la tlhagileng kwa morago di a fela dilo tse la di go kgopiša di go koša botlhoko nagana ka tsona di tliša di-negative thoughts tse dintšhi di a fela. So ye ke nako la gore o focusa on the now, o focusa on yourself, o focusa on tomorrow, o focusa on your spiritual gift, o focusa on your spirit as a person. Okay, e ke tsona pele le tsona ke na le the world, ke na le the magician in reversal, ke na le nurture. Okay, so sometimes this week why badimo ba ba rile ba go boditše ka tabela gore focus on yourself, focus on your spiritual gift jalo le jalo and why ba go botsa gore go na le dilo tse di tlang go wena tse di ka tla tsa tšhetša letseno in future ba re ka baka la gore ge beke e thoma o tlo thoma ka o feela very down mohlomongwe o kwa ka re wa lwala a ona energy something happened na motho mo boletse something mo go wena pele o ya ba botlhoko wa kgotsa ntho e dira gore wena o felelwe ke maatla go ba mošomo o berekang a bone tšwelo pele something happened se le gore kore se tlisitše like a failure kore mmereko wa gago go diragala diphoso tše dintšhi ka ra mmereko wa gago and dilo tše ke di a go tshwenya mo moyeng akere and then the more o tshwenyega mo moyeng o ba le mogolo wa go kwata and then o ba le mogolo wa go kgwetša o kinyatša o sa bone ka re wena you are worth it wa kinyatša wena ka boswena akere but those feeling le tšona ka bose tšona di bula mabati a di-negative energies akere so ba re work on yourself make sure o kobe those feelings ka re ga monano wa gago akere e ba le mafolofolo go thoma o feela very down o ka sena energy go ra gore ka mo ntlong ka mo leng ka gona the space around you a ya gabotse. There's too much negative energies around you, there's too much evil spirits around you mohlomongwe ebile akere so cleanse your space ga ba bolela ka go cleanse your space this time ga ba bolele ka cleansing e la re yang kwa ra bitša ngaka go ba ra bitša moprofeta a tla tlo thekga motse a dirang no. This is just a simple cleansing, this is just a simple cleansing ye ke le gore wena o ka e dira ka mogae akere o ka nna wa opta o dira go šomiša yona letswai coarse salt or fine salt wa cleansa motse wa gago le wena wa ke cleansa mmele wa gago wa ba gabotse o koba those negative energies, those negative thoughts akere once fela o fetša o dira so then o tlo ka le wena mo moyeng wa gago o kwa o thabile wa thoma o bona ka mo ntlong gore ish wa tsakeng go bright. That's because go na le the divine light akere o cleansitše o ntšhitše lefifi lela o le kubile o kubile that darkness so go tla this light and then this light e dira gore le wena o phela o thabile mo moyeng wa gago and then go thabile ke gona mo e leng gore mabati a tlo bulega o tlo kgona go attracta yona ntho la ba boletseng kana ba re e etla this week, this opportunity e etla go wena opportunity e leng gore e tlo tlišetša lehumo in future, e tlo tlišetša letseno in future akere okay. So ga ba re wena ba re mo wena ba re take care of yourself and then kore ke tlhokomele ke thate go ke tlhokomela obviously you make sure ya gore o tla phela kubile these negative energies akere go na motho mo tlo go rumula akere a dira ka bomu wena wa kwata ba o nyaka go phela kwatile motho o tlotla wena a o kotla motho o tlotla wena a bolela dilo tse di negative mo go wena kore a bolela dilo tse a tseba gore di go tshwenya mo moyeng a tseba gore ge ke boletse so a ka se roba le botse bošego o tla lala phetoga ka baka la nthwela ke o boletseng a ka se ipsine ka bophelo ande ge o kwata mola wa thagala because wa bona gore
dilo tša di berekile ke ka mokgwa be go nyaka ka gona wa tseba gore the minute o kwatile then energy ye lego around you a se energy e botse e tletše ka lefifi ba go nyaka o iso ba dirang ba stela your light ba utswa kganya ya gago ba utswa di-positive thoughts tša gago ba utswa dimpho tša gago ba tswalela dimpho tša tša semoya ba di-blocker ba utswa ditšhelete tša gago ka that one anger o no kwata mo ga gago so go ra re le wena o swantse be botlhaletse gore okay nako nngwe yes it's okay o ke defender it's okay go dira gore batho ba respecte but nako tše dingwe it's not worth it o tlhoa ke rogana le batho bake it's not worth it maybe go na le ka tsela e leng gore nka ke tukiša ka yona mo mmeleng gore these people ba tlogele go nnyatša ntle le gore nna ke bolele batho ba tlogele go nnyatša motho a santse a bolele that thing e le negative a bethe ke letswalo okay so ba re ke nako e le gore wena o ketukiše mo mmeleng wa gago o be gabotse akere and then go dira se o tla bona o tlo kgona go attracta le tše di botse dilo tša go di tla gola dienyo tša go di tla gola your spiritual gift se tla gola yourself your spirit as a human being e tla gola ka okala ba re wena as a human being akere o na le maatla re na le maatla a go ka fenya di-demons di a re tšhaba that is why di sa re face straight that is why ka mtlha di tla go rena di tla through other people batho ba ile gore di kgone go ba manipulate batho ba ile di go tšele gore motho ke maybe a ka ba a go through something maybe this person o sa tšwela o tlhokofalela ke motho ile gore wa morata motho a leng very close to yena motho ana tlhokofetse motho is going through a lot o na le pain e ntšhi nampile then ge di kgwetšele gore you are very vulnerable then ke an opportunity ya bona gore ba tle go wena ba tle di tle mo go wena di tlo go possessa di thomo controla mind ya gago o thomo bona ka re everyone ga se a loke everyone o dira lo tše dimpe o thomo go lwa le everyone o phelo kwatile jalo le jalo okay so as re le batho re file maatla re na le maatla a go phala goba a go feta a di all beings akere ntle le mangeloi ntle le di-archangels akere so re na le maatla re na le maatla a go fenya di-demons okay so go ra re nna le wena re ka ema ka mantša gomedi ra ipotsa ra re in this spiritual war we are ready to fight these demons so re ya go di fenya ka gore ka o make sure gore energy ya rena ya gabotse di-thoughts tša rena di gabotse we make the right choices ra rapela then re tlo di fenya okay ba re mo go wena ba re success e botse e tla mo go wena o tlo ba successful ka letšo o di dirago okay ga ba re šala material things ka morago ke ntho ba sa inyakeng ja go rata tšhelete go rata lekhumo go rata lo tša lefase no they don't want that but ba nyaka gore wena those material things o di šomiše just fela gore o kgone go surviva o kgone go tlhokomela balapa la gago o kgone go gola dilo tše le di ka kgona go thuša go gola spiritually ke dilo tše le gore di a nyakega akere and then ba re o tla phela o thabile and then o tla ba le freedom ya o dira ntho o nyakang go e dira but only positive things not negative things akere and then o tla ba proud of yourself o tla itumela ka dilo tše le gore o kgonne go di achieve ka nako nngwe re kgonne go achieve di 1 2 3 mara ga re di bone ga re kgone go bona di-achievement tša rena because ga rena nako ele ya go showa gratitude ya go leboga that is why re sa bone that dark cloud e re tswalela matlho di sa tšheo e leng gore le go o ina le koloi koloi la gago o e bone bobotse ba yona o phela o riše wa tsa re keng koloi ya ka pephala ke ya moketekete ande moketekete ya ka semphale ke santse kereke ya go feta ya gago ba ya o tura go feta ya gago ba e botse ya go phala ya gage kona re ke tokela ka ra dikoloto ba re you must show gratitude a ba re o se ka dira lo tše di botse tše le gore wena le tšona o ka ke thabiša yes ke thabiše but in a positive way not ka ntho la gore wena o compete le batho ba bangwe no goba e seng ka ntho le ya gore okay ge ke na le these things batho ba ka santelela batho ba tla respect no batho ba go telela o ntse o ina le tsona o ina le ona mahumo a uwe akere gore batho ba o respecte energy ya gago a be positive
all the time. Tseba go controller di-emotions tša gago. Okay, karata tše pedi tša mafelelo ke na le karata e rego take my hand, ya bedi ya spaciousness. Ka tšona karata tše ke mangwele a gago ba re wena ba re tshware ka diatla. Take my hand, ntshware ka seatla gobane ke tlo go protect, gobane ke tlo go bontšha tsela ya nnete o swantse o sepele mo go yona, gobane o ntshwere ka seatla o tla tseba the difference between wrong and right. O ntshwere ka seatla o tla tseba the difference between darkness and light, and se se tlo go thuša gore o kgone go make wise decisions all the time. And go ntshwere ka seatla o ka se be defeated. Le ge batho ba ile gore ga bana soul ba ka tla go wena ba leka go rogaka, motho a bolela dilo tše di itseng ka wena, maaka ka wena, a o phara ka bobo ya dirang, o ka se be le mogolo wa kgotsa o tletše pele o kwatile. No, o tlo no kgona go šoma le batho ba ke ka tsela ya maleba wa re okay ge ba re ke dira 1 2 3 dilo tše le gore ke di dire ke eng action tše le gore nka di tšea against bona gore ba stope dilo tše ke ba di dirago goba maaka ba bolelago ka nna. Ge motho mongwe tla wena a tlo go manipulata, a tlo go tlaetša, o tla kgona go tseba ka pela gore a ntse a sa bolela gore okay o nagana gore yena o tlhalefile go feta nna o leka go manipulata, then ke tlo mo araba ka tsela e itseng goba ke tlo no itea o kare ke dumelelana le yena mare ke tseba gore dilo tša di bolelago nka se di dire, ke no mo theeletša fela. A ke nagana gore o ntira setlela so nna ke dira yena setlela gore yena a sepelana gore yena o ntirile setlela nna ke a o dira dilo ka mokgwa le ena a naganeng ka gona. Santefa no, nna ke sa tšwela pele ke dira dilo the way nna ke tseba gore ke the right way. So go o tshwere your guide ka letsogo, o safe, o protected, o kgona go make the right decision, you are thinking straight, and then ebile o tlo kgona go ba le mogolo wa ke tshepa wa tlogela go ke nyatša. Ge o ke nyatša le mana ba gago ba tla go nyatša, go na le mana ba gago ka mehla tseba gore ba go tšhaba. That is why ge ba etla wena ba tla in the form of witchcraft, ba tla bošego robetše ba dira tše ba di dirago. Ge ba etla go wena ba tla ba pretend as if bona ba go rata, ba dira dilo ka dikhoneng, and they make sure gore ba ke phihle o se ka ba tseba gore bona ke bona ba go dirang 1 2 3 ka o ka la gore ba go tšhaba. So ge o tshwere your guardian angel ka seatla o tlo tseba mana ba gago, and the minute o ba tseba le bona ba tseba gore yo o re tsebile o re bonetše, ba tšhoga ba tla boela morago. Okay, and then o sa tšwela pele o sa re mo go wena o re ke phe nako yela ya go fela o dula o nnoši, a kere a comfort time, a kere mo e le gore o tla dula spaces sa go iteng, o se ka kgotsa wena ka motlha o phela o le ka ra di-crowd, o phela o na le bakgotsa ba ntšintšintši, o phela o le kore wa ema mo e leng gore le bošego o fitlha ka gae nako e la go rapela ga e sego. Le thapelo ka kgotsa go rapetša se thapelo e leng gore e tšwa from the heart, no, o kgotsa o rapela thapelo na e no tšwa ka fela ka mo molomong, because o rapela o naganne somewhere, o rapela o naganne dilo tše la tlhagile mosegare, o rapela o naganne bakgotsi ba le ba gago ka mokgwa le ipshineng ka gona. You are not spiritually connected. O sa tlo re ke a rapela but dilo tše ke di rapelelang, dilo tše ke di kgopelang a ke kgone o di hwetša. Why? This is because wena ga o rapele go tšwa tumelong, o rapela o naganne something. Okay, ke yona reading ya rena ya this week. A re kopanang gape bekeng e latelago. Ke a leboga.